FC Flora peatreener Marko Leelob. Laupäeval on tulemas hooaja, senise hooaja üks tähtsamaid mänge, karikafinaal Nõmme Kaljuga. Millised on praegu need emotsioonid meeskonnas? No, emotsioonid on head, et karikafinaal on ikkagi suur sükkene pidupäev. Ja ma arvan, peamegi võtma seda kui sükkest ühepäevast nagu väljakutset. Et see on nagu kõige tähtsam, et siin nagu väljaku peal nagu saab määravaks see, et kui emotsionaalselt ja kui hea kirega ja kui hea tundega me pigem mängime, mitte see, et kui me nüüd kaotame, et mis siis saab, et siis ei saa midagi, siis ei saa lihtsalt karikata. Et pigem käib nagu mäng selle peale, kes too päev nagu suudab õiged asju teha õigel ajal ja selle võidu ära võtta. Kas see annab meile väikest viisi eneseusku, et me hooaja alguses Kaljut 1-0 võitsime? No, et 1-0 Kaljut võitsime, see annab niguni eneseusku, et iga võit, mis sa võidad, et see annab sulle ikkagi midagi juurde. Samas ei tohi seda tunnet nagu kuritarvitada, et kui sa võidad, siis pigem nagu tundub, et kõik on nagu hästi. Et tegelikult igast võidust tuleb samamoodi nagu järeldused teha ja sealt pealt edasi minna, et ega siin nagu ega midagi nagu puhata või nagu mõelda ei ole, et kui sa siin mängu võidad ja siis nii nagu ongi. Aga ma arvan, et see mäng Kaljuga on nagu pigem nagu, ta on nagu karikamäng, mitte mäng Kaljuga nagu. Mida see täpsemalt tähendab? No see tähendabki seda, et tuleb palju rahvast, pigem on pidupäev ja tuleb nautida seda väljakul olekut, et karika finaali nagu iga mees nagu iga aasta võibolla mängida ei saagi, et pigem see on siukene nagu siukene uhkuse tunne ja seda ei tohi nagu kuritarvitada, pigem tuleb see nagu uhkuse tunne nagu viia just positiivse emotsiooni peale ja vastast ületada. Et karika võit, et kui sa selle võidad, siis ta muidugi on tõeline pidu, aga see saab olema ainult väike ja lühike ühe päevanega, rohkem tolla ei saa, sest et ooaeg meistrivõistlustel on veel väga pikk ees ja pigem on see praegu siukene üks nagu kõrval hüpe ja karikas on vaja ära võita. Aga tegelikult ikkagi tuleb nagu hoida pea selge ja külm ja meistrivõistlustel nagu väga hästi esineda ja seal ikkagi tiitel ära tuua.